Bah, kau dak laju, wat mobil di buri ha. Minggir ke be dak tu. Sini be, minggir sebelah sini nah. Masuk sini be nah. Dija juga ya, ada nisan mobil balak-balak. Awas, awas. Kenapa dia kena mobil ini? Put, awas ki. Rama. Cakap apa ini ke Rama? Waduh. Ngapi nasi mobil lu? Nah, mana Rama? Iya. Macet-macet. Polik Rama, mak lapah mobilnya. Aduh, Den. Iya, matua. Lapah kok dah Rama, mobil mana? Cuba mun manual kan tidak. Pandai. Ayo, mau kenapa cak Naya? Cuba manual, cuba manual. Ya. Amat. Rekam ke, Bi? Oh, ada musiknya. Sik. Sama. Kok sedih budak ni, ya Allah. Lah, cek sama. Dipa Putri. Ayo, lah sudah jam berapa, ayo? Ayo, ayo. Ayo, ayo, udah pada guna makan. Ayo. Apa jemput? Tak boleh, tak boleh kau ni. Mak bangik Cina. Apa ni? Pandai ya? Pandai. Dong pa bola. Ih, aku bikin apa aja, Kak? Tapi ni, Dek. Ya dulu minta bahasa Cina langsung saya. Nah, 2 menit lagi. Ah, macet Jawa ko. Lamun macet. Mama dah, iu, rugi dah. Kuncinya. Nggak bola, yuk. Kok kasih ya? Nah, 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 awas. Nisai muak nah. Iya, betul je. Motor mak pandai ni motor kan? Titiak mari. Pada mati. Ketemu mobil. Nah, mati. Dipalih mobil. Kau nyen. Ada maju. Ah, waduh. Boleh kau aja. Magal apa ini? Maksudnya kau apa? Kamu aku, aku tunggu sana, aku tunggu. Nah, aku saka. Saka apa? Tak bisa. Kenapa di sini, Pak? Ini HP apa? Samsung. Makanya HP siapa yang ibah? Hah? Situ, situ deh. Situ deh. Oh iya, aku makan mobil. Ih, mama kamu aja bongok. Iya, iya. Kenapa? Macet ini. Aduh ya.